Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Suma'lam anna as'abal umuri as-salasati innama huwa tarkul iradati bil qalbi. Minhajul Abidin. Iz kam min tarikin laha bi zahirihi muhibbin muridin laha bi batinihi fahuwa fi mukafahatin wa muqasatin min nafsihi syadidatin. والشأن كله في هذا ألم تسمع إلى قوله سبحانه وتعالى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا علق الحكم بنفي الإرادة دون الطلب والفعل للمراد. Semalam kemudian ketahui olehmu anna as'abal umuri as-salasati, bahwasanya yang paling sulit daripada perkara yang tiga, innama huwa tarkul iradati bil qalbi, hanya saja dia adalah meninggalkan menghendaki dengan hati. Zuhud itu ada nang makdur, ada nang ghairul makdur. Nang makdur itu artinya nang kuasa hamba mengerjakannya, ada nang kada kuasa. Nah, nang dimaksud dengan kada kuasa itu adalah burudatu syai' ala qalbi zahid, yaitu dingin hati daripada sesuatu atas hati orang nang zuhud, artinya kada kapingin, kada kagenangan. Itu kada kawa. Adapun nang kawa, nang makdur itu tiga macam. Pertama, meninggalkan mencari nang kadada. Nang kedua, membagi-bagi nang ada. Kemudian nang ketiga, membuangi kehendak di dalam hati, menghilangi kehendak, mengusahakan supaya ampih hendak lawan dunia. Nah, lalu di antara tiga perkara ini, ketahui olehmu bahwa yang paling sulit daripada tiga perkara yaitu meninggalkan kehendak dengan hati, membuangi hendak di dalam hati kita. Artinya kayak apa supaya hati kita itu ampih hendak, itu yang paling sulit. Ampih ketujuh. Nah, maka nangaran ketujuh ini, nangaran gemar itu, nangaran cinta itu ngalih benar diobati. Tetapi ketika itu disuruh bukan berarti ada jalannya. Jadi ketika memang sulit itu yang penting kita harus tahu jalannya, harus tahu caranya. Ilkam min tarikin laha bi zahirihi, karena berapa banyak orang yang meninggalkan bagi dunia dengan zahirnya, tetapi muhibbin muridin laha bi batinihi, tetapi dia cinta dan menghendaki bagi dunia itu dengan batinnya. Artinya bukan berarti orang yang sudah meninggalkan, orang yang sudah meninggalkan mencari dunia tah, bukan berarti hatinya sudah ampih cinta. Tetapi boleh jadi ini itu masih bepapaksaan lagi sabujurannya hendak benar, cuma bahasa kita diarit. Contohnya aja misalnya telah contoh nang lain bang ini nah, cuma para umpamaan nang lain dah. Orang katuju benar satu makanan, tetapi ini ada berisian penyakit, dan kada diberikan dokter makan makanan itu, padahal makanan itu adalah hobinya. Tahan aja kada makan tuh tahan, tetapi bukan berarti hati kada hendak. Jadi ya bahasa kita ma'arif, sambil menaguk liur aja melihat dah, mencium baunya aja sudah kepingin benar. Cuma ditawari orang, nah hendak aja lah, ada aja aku ma'arif saja. Nah, papa pantang bang, nah kayak itu. Dan itu bagus saja sudah dah.
Salamat aja sudah bintangan nang eta. Adapun di dalam masalah dunia ini kada cukup sampai di mahindari bener aja tah. Kita nih kada umpat bersenang-senang dunia, tah kada umpat berami-rami dunia tah. Itu sudah mahindari awak, cuma hati masih katuju lagi. Cuma ma'arif tadi itu belum tuntung lagi. Belum selesai lagi. Nang selesainya itu adalah dengan meninggalkan atau membuangi handaknya itu nang sampai berubah jadi zuhud. Arti zuhud itu benci. Nah, ampih katuju. Karena belain lawan papantang tadi adalah kalau papantang tadi nang penting kada tamakan. Salamatan sudah penyakit kita dah. Kada bebangat lagi sihatan kita. Yang penting makanan nang jadi papantang tadi jangan masuk ke awak, selamat sudah. Masalah hati nang katujuh kah, nang kada kah? Yang penting jangan makan. Adapun masalah dunia itu nang dituntut itu hati jangan katujuh, hati jangan cinta. Karena cinta lawan dunia itulah nang merusak hati kita. Itu nang ianya dah. Jadi nang dituju tuh ininya. Nomor 1, nomor 2 itu jalan menuju nomor 3 ini. Arti nomor 1 tuh nang ada dibagi-bagi, nang kadada jangan disasahe. Itu supaya hati jangan katuju lagi. Bahkan apabila orang sudah tercapai nang ketiga ini, hatinya kada katuju lagi, baginya mencari dunia tuh amunnya bukan karena untuk bersenang-senang, tadi mudah kayak tapaksa benar aja malah kada apa-apa. Jadi bukan berarti karena orang nang zuhud itu kada becari. Bukan berarti orang nang zuhud itu kada ada beisian harta. Tetapi nang ianya kada cinta lawan harta. Nah, cuma untuk sampai kepada kada cinta itu memang disuruh untuk menjalani 2 perkara ini dulu. Jadi sebenarnya nang dituju bukan 2 perkara nang pertama, tetapi adalah perkara nang ketiga. Nah, kayak itu supaya kita pahami entah. Jadi biar orang nih ada mencari lagi, bahkan katuju membagi-bagi, tapi hatinya cinta, tetap berpenyakit ngarannya di hati. Nah, ada orang nang bercari juga pulang dah. Bercarinya belum tentu berpenyakit. Karena boleh jadi inya itu ibadah bercarinya itu seperti karena inya sadar aku ini wajib memberi nafkah lawan anak dini. Dan kada denang dinapakahakan, amun kada dicari, lalu nya becari itu ngarannya melaksanakan kewajiban. Jadi di sini tadi nang kam min tarikin laha bi zahirih muhibbin muridin laha bi batinih. Artinya kebalikannya pulang lo boleh jadi orang nang mencari tapi kada cinta, orang nang meninggalkan malah bisa itu nang cinta. Jadi nang kita bicarakan ini nang di hati ini tarkul iradah bil qalbi. Nah itu nang penting. Tarkul iradah bil qalbi. Meninggalkan mahandaki dengan hati. Fahuwa fi mukafahatin wa muqasatin min nafsihi syadidatin. Jadi itu mukafahatin wa muqasatin syadidatin min nafsihi. Mukafahah, muqasat itu artinya apa ngaranna itu menderita lah atau berjuang dengan berat di dalam dirinya untuk membuangi ini tadi penyakit ini cinta atau katujunya tadi tuh. Wa sya'nu kullu fi hadza. Keadaan seluruhnya di dalam masalah ini. Artinya di dalam masalah mahandakinya atau itu nang penting benar, bukan sekadar masalah meninggalkan atau membagi-bagi. Bahkan orang nang membagi-bagi tetapi tujuannya supaya dapat banyak lagi. Itu jauh benar daripada zuhud. Orang katuju bersedekah, tetapi tujuannya bersedekah supaya makin bersugih, supaya makin banyak harta, karena inya katuju benar berisian harta banyak. Nah, karena supaya makin nyaman karena berpuas-puas nafsu. Itu ngarannya jauh benar daripada zuhud, itu ngarannya gemar lawan dunia. Itu model kayak orang mau unjun bener aja. Nah, melempar umpan untuk mendapatkan tangkapan pancingan yang lebih besar.
Jadi hati-hati juga tah kisah nang fadilat sedekah itu nang supaya makin sugih itu kada cocok lawan bab zuhud tah. Ada nang bujur itu kita membagi-bagi tadi pertama itu kita supaya harta kita itu disimpani di akhirat. Jadi kita bersedekah kah supaya harta kita itu tak kirim ke akhirat, supaya di akhirat itu diganda-ganda akan oleh Allah, diganti dengan yang lebih baik. Jadi sudah lebih baik, bertambah pulang, berbanyak pulang, kemudian kekal. Jadi 3 macam tadi diganda-ganda akan, diulah menjadi lebih baik daripada nang di dunia, dan kekal kada ada habis-habisnya. Itu niat nang pertama yaitu gasan akhirat ngarannya. Kemudian pulang di antara tujuannya pulang supaya hati kita jangan lagi katuju lawan harta, karena bilanya di awak tak cangangi aja tak cintai kena jadi dilepas di awak, itu arti tarko pengarannya tafriqul majmu' membagi-bagi nang ada namunnya kita nang mencari juga bang tadi. Nah ya tuh tujuan mencari tadi karena kita disuruh mencari nang halal, gasan ibadah kayak itu aja pulang niatnya tah. Amun lebih daripada itu kada usah dikukurangnya lalu jadinya tak nang behimat tuh kada ada lagi tak kisah behimat tak. Nah lalu nang diusahakan bujur-bujur nang hati ini supaya jangan cinta lagi lawan kesenangan dunia. Jadi ketika kita melihat dunia itu nang tak pandang itu kayak petani melihat paung kayak itu. Ketika kita melihat dunia itu cara kita memandang dunia itu kayak petani melihat paung. Artinya ini kadagasan dimakan ini kadagasan dijual, kadagasan benyaman-nyaman, kadagasan berame-rame, tetapi ini alat gasan beuyuh-uyuh. Ini cagar ngangal cagarnya nih makin banyak paung, makin ngangal cagarnya nih manabasnya karena makin luas berarti nang harus diumai makin ngangal tanamnya kayak itu seterusnya Jadi adalah gembiranya itu bukan memandang kepada banyaknya paung, tetapi paling-paling gembiranya itu membayangkan kayak nang akan datang cagar mengatam banyak. Cuman nang nampak di mata bujur-bujur uyuhnya awak uyuhnya awak manggawi cagarnya itu. Nah di situ perbedaan cinta dunia lawan kada itu di situ. Ada nang cinta dunia, nang hubud dunia ra'su kulli khati'atin, itu melihat banih itu tadi kayak melihat duit. Artinya banyak bebannya berarti banyak berduit. Bila banyak berduit sama dengan nyaman. Nah sama dengan sampai di situ aja Nah kayak itu nang dicela tadi untuk urusan nang kayak itulah kita disuruh zuhud. Jangan gitu zuhudnya tuh kepada kesenangan dunianya itu karena bila kita bersenang-senang di dunia sakit kayaknya cagarnya di akhirat. Amun kita paung ini tadi kita anggap sebagai kenikmatan, kita jual lalu kita benyaman-nyaman makan minum berpakaian, kayaknya di akhir tahun kada mengantam. Nah kayak itu tuh lalu kita hati cenderung kepada memilih bertanam biar aja uyo, tapi kayaknya berganda-ganda, tapi saling nyamanan kayaknya. Nah kayak itu bandingannya itu aja nang dikehendaki kita. Jadi bukan berarti orang nang zuhud itu orang nang membuang-buang paung. Orang nang kada kapingin lawan paung. Salah juga. Ayo mau kada ada paung, napa nang ditanam-tanam. Jadi masalahnya cara memandang paung itu sebagai paung atau sebagai alat untuk bersenang-senang, di situ aja perbedaannya Jadi makanya harta itu kadang-kadang di dalam Al-Quran disebut khair. Untuk orang Islam harta itu jadi khair. In taraka khairan al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Taraka khairan ay taraka malan. Jadi kan mesti dicela dunia itu. Dunia mazra'atul akhirah itu dalam konteks terpuji. Memuji lawan dunia, dunia mazra'atul akhirah. Dunia itu adalah pahumaan gasan akhirat. Itu sesuatu pujian kada celaan lawan dunia.
Dan karena bagi orang nang bujur dunia itu jadi kebaikan. Nah jadi kita di sini aja nih supaya kita membujurakan kedudukan dunia ini nah. Jadi maksudnya tuh kita ada bisian harta nang tak pikir akhirat aja nih kayak apa nih supaya jangan jadi akhirat. Rugi kalau kita bawa bersenang-senang kayak itu. Ada waktu kayak itu juga ada waktu kosong ini tambulo. Nah ada waktu gasan akhirat kayak itu aja ta. Ada ini ada harta, ada waktu belaluan aja napa nang ditukar, napa nang dicari hiburan. Nah di situ tadi nang jadi tercelaknya tadi ta. Itu nang menjadi ra'sukul li khati'ah. Kepala dari segala kejahatan. Ketika ada waktu kosong, ada harta nang banyak, itu sumber daripada kejahatan apabila kada bisa menggunakan. Tetapi bila yang bisa menggunakan ya kayak itu tadi tuh. Nah ini ada harta, ada waktu, bawa beribadat. Alam tasma'ila qauli subhanahu wa ta'ala. Tidakkah engkau mendengar kepada firman Allah subhanahu wa ta'ala, tilkad darul akhirah, itu negeri akhirat, naj'aluha, kami jadikan dia, lilladzina, bagi orang-orang, la yuriduna, yang tidak menghendaki, uluwan fil ardi, ketinggian di muka bumi, wala fasadan, dan tidak menghendaki kerusakan. Itu maksudnya nang kita perhatikan, nang jadi syahidnya, itu kata-kata la yuriduna. La yuriduna, kata-kata tidak menghendaki. Itu negeri akhirat, atau negeri akhirat itu kami jadikan bagi orang-orang yang tidak menghendaki ketinggian di muka bumi. Artinya bukan berarti akhirat itu maksudnya kenikmatan akhirat itu kada diberi Allah bagi orang-orang nang tinggi-tinggi di muka bumi, kada kayak itu mamahamnya. Nang bujur kada mahandaki. Rasulullah itu kayak apa ketinggian derajat Rasulullah, wali-wali Allah kayak apa ketinggian derajat mereka di tengah manusia. Atau artinya dihormati orang, dimuliakan orang lebih daripada orang memuliakan raja-raja, lebih daripada orang memuliakan orang-orang sugi dan pejabat-pejabat dan lain-lain. Dan mereka itu tinggi, tetapi permasalahannya mereka tidak menghendaki ketinggian itu. Jadi nang tercelanya tuh hendaknya tuh nang kada bagus, masalah tingginya kada tercela. Kayak itu maksudnya entah. Kada nang bila kita melihat orang dimuliakan orang di dunia, tuh kayaknya hina di akhirat, jawabannya kada tentu. Karena wali-wali Allah itu mereka kada menghendaki kemuliaan, kada menghendaki tinggi pada orang, tetapi Allah nang meninggikan. Lalu mereka itu tinggi di dunia, tinggi di akhirat. Jadi maksudnya itu nang supaya dipahami itu kata-kata bukan uluwannya, tetapi la yuridunanya tadi situ itu nang diperhatikan, tidak menghendaki. Nah, sekarang urusan dunia tuh kayak itu juga, bilang maksudnya bukan berarti kada ada beisian dunia sama sekali, tetapi kada menghendaki kesenangan dunia itu nang penting. Jadi walau banyak beisian dunia dah, tetapi inya kada menghendaki kesenangannya, nang dikehendakinya dengan dunia nang ada tadi adalah kesenangan akhirat. Ya ngarannya sudah tuh bujuran sudah. Jadi kayak ini permasalahan kalau kayak ini kita melihat misalnya orang banyak beisian dunia. Lalu digunakannya dunia tadi gasan akhirat itu bujur, itu pantas dikehendaki juga. Jaka kayak kata-kata hiri itu bagus dihiri. Nang sakit benar itu dunianya kadada, tapi hendak benar gasan bersenang-senang. Jadi penyakitnya aja nang karena penyakit hubud dunianya tak. Pilih. Kayak apa juga aku anyar nyaman kayak orang. Hendaknya itu maksudnya tuh supaya kau menurutakan nafsu, kayak supaya aku baju bagus kayak orang, makanan nyaman kayak orang juga, supaya kendaraan mewah macam-macam, supaya aku kau beroramian, kau ke situ kamare. Nah kayak itu nang dikehendaki, walau kadada itu nang garing, itu nang berpenyakit, itu nang perlu diobati. Jadi membuangi
yuridunanya nah, iradahnya nih yang penting jangan hendak kesenangan. Makanya seandainya kita kadada, belanya antara dua aja kita nilai ada beisian dunia atau kadada. Jadi nang mana ada handaki akhirat, gunakan bujur-bujur dunia tadi besan akhirat selamat. Nang kadada jangan menghendaki dunia. Bahkan seandainya berandai-andai juga, seandainya aku ada beisian dunia akan kugunakan gasan akhirat, cukup sampai di situ. Dan diberi Allah pahalanya. Kayak itu. Walau kada diberi Allah dunianya, nyatakan aku nih jika diberi Allah dunia sebanyak apapun akan aku gunakan gasan akhirat, aku kada katuju bersenang-senang di dunia, dapat pahalanya itu karena insya Allah karena takajud di akhirat. Ya Allah pahala apa ini? Itu kasugihan nang kada kujurung, karena jakanya kujurung ikam kada tahan. Dua janabi nang parlo dihiri di dunia nah, hiri nang bagus. Nomor satu, kurang nang alim, lalu ma'amalakan ilmunya. Kemudian nang kedua, orang nang sugih menggunakan kasugihannya gasan agama. Boleh dihiri, arti dihiri itu berniat aku jaka alim kayak itu, aku beribadat kayak sidin juga. Aku jaka sugih kayak itu, aku bersedekah kayak itu juga. Nah itu aja, di akhirat kena dapat pahalanya tanpa harus menggawi gawiannya. Nah itu nyamannya kita nih. Jadi dua itu dinyatakan. Jadi seorang alim kada, sugih kada, pahala orang alim dapat, pahala orang sugih dapat, untungnya. Nah pada itu berkat ilmu ngarannya ta. Itu nang innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ada orang salagi alim, salagi sugih. Bagus benar kalau ta. Digunakannya kasugihannya tadi gasan sesuai lawan ilmunya kayak aja. Digunakannya, dihabisakannya kadang digunakan lagi bang. Orang nih diberi Allah ilmu banyak, diberi Allah harta banyak, lalu hartanya nang banyak digunakannya sesuai lawan ilmunya. Nah kayak itu aja, artinya habis dikirim ke akhirat. Saikong. Ada nang saikong susah, tapi ada ilmu. Nah ini untungnya ada ilmu nih. Tahu cara menggunakan harta tadi, ilmunya sederhana aja. Tahu harta itu gasan akhirat. Wabtaghi bima ataqallahu daral akhirah, itu aja sedikit aja ilmunya dah. Gunakan apapun yang diberikan Allah kepada kamu untuk mencari akhirat. Tahu inya cuma kada ada beisian harta. Lalu inya bepandir di hati, ya Allah jaka ulun tepian dari harta kayak itu, nah ulun menggunakan persis kayak sidin itu juga. Itu ujar Nabi karena di akhirat sama pahalanya. Di mana surganya si alim, disitulah surganya nang susah enak. Sama genalnya kerajaannya. Nah, lalu ini bingung, nah, kenapa maka ulun maka diberi kayak ini Allah. Ujar Allah ikam kalau berniat bahari kayak itu, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Bukan sesuai dengan amal tetapi sesuai dengan niat. Apa nang diniatakan itu nang diberi Allah. Ada pulang saikong nang alim apa nang sugih tapi bungo. Nah ini pulangnya nang babanyaketna. Ada tahu gasan apa diberi kasugihan tak dikira gasan manurutakan nafsu tada. Lalu inya bersenang-senang, lalu inya maksiat macam-macam, habis hartanya. Ada pulang nang susah, terus bunga. Lalu maniatna itu aku jakanya sugih, aku kaya itu juga. Aku berramian juga. Nah kayak itu. Aku maksiat juga, aku benyaman-nyaman juga. Nerakanya sama. Nah ini nang penting dipahami dah. Jadi ada nang ini tadi masuk akal aja, wajar aja. Sekahendak maksiat saling banyakan lalu masuk neraka. Ada nang ini kada umpat nang gawin apa-apa, ya tuh nerakanya sama juga. Kenapa? Karena nang dipandang Allah niatnya. Ini jakanya diberi Allah dasar kayak itu juga Allah tahu. Jadi hati kita nih kemana lagi umpat. Ini untungnya ilmu, untungnya ada ilmu nih. Jadi emangnya sudah paham tadi kayak itu lagi. Aku nih jaka diberi Allah ilmu nang banyak, aku beramal kayak orang nang alim itu. Diberi Allah harta nang banyak, aku menggunakan sebagaimana orang nang berilmu itu menggunakan hartanya. Selesai. Kita kada kalah. Nang penting kan tujuannya akhirat juga. Nang penting mengatamnya juga. Jaka nata masalah bahumanya nyaman lagi kadang alih menggawe. Cuma kadang-kadang tuh bila inya
nang masih setengah-setengah ya nyaman sugih jua bang ya. Nah itu jangan ditatambahi lagi kayak itu dah. Amunnya kita nih bagus sugih diberi Allah Ta'ala aja. Ketika Allah misal kada memberi kayak orang itu Allah tahu bahwa kita malah kada sanggup untuk menepati janji kita, niat kita tadi. Jadi nang ianya iradah tadi tah kehendak hati kita tuh napa? Allah qal hukma binafil iradah. Allah menggantungkan hukum itu, hukum nang di kada batah ditinggiakan di akhirat atau direndahkan itu binafil iradah, yaitu dengan menafikan iradah. Atau orang nang ditinggiakan Allah di akhirat itu orang nang kada mahandaki ketinggian di muka bumi. Duna talab wal fi'li lil murad, bukan masalah menuntut atau berbuat bagi nang dikehendaki. Jadi misal tadi orang harta, tadi nang becari harta, bukan berarti itu kada zuhud, nang penting hatinya niatnya kada untuk bersenang-senang. Nah di situ nang ianya tah. Jadi sampai orang mencari jabatan jatuh kan pada dasar penglihatannya model kayak mencari ketinggian ngelotolah. Tetapi amun niatnya bujur kada apa-apa itu. Nang penting iradahnya gasan apa nyaman nuntut itu. Contoh misalnya kayak Nabi Yusuf alaihissalam bepadah lawan raja, jadi akan ulun jakawa ini tuh mantri pertanian. An meminta jabatan ngalona. Karena ulun nang kawa kayakna maatur masalah cagar musim kemarau panjang nah. Supaya aman baratahan, supaya selamat baratahan. Lalu diberi raja jabatan tadi. Nah itu kada apa-apa karena pada minta itu talab ngarannya wal fi'li lil murad, nang penting kehendaknya itu kada mahandaki dunia, kada mahandak bertinggi-tinggi pada orang. Kehendaknya itu malah gasan bujur-bujur untuk menyelamatkan manusia. Nah bagus saja. Jadi nang penting iradah, tadi niat kayak itu aja tuh gasan apa? Nah, namunnya niat tadi hendak bertinggi-tinggi pada orang, walau kada dapat sudah piatu dosanya tetap aja hendak tingginya tuh bang tersalah sudah. Wa qauluhu ta'ala, man kana yuridu harsal akhirah, barang siapa menghendaki pahumaan akhirat, maksudnya mengatamnya di akhirat, mendapatkan balasan daripada gawian tuh di akhirat saja, nazid lahu fi harsih, maka kami tambahkan baginya di dalam pahumaannya. Wa man kana yuridu harsad dunya, barang siapa menghendaki pahumaan dunia, nu'tihi minha, dan kami berikan dia daripada dunia tadi, wa malahu fil akhirati min nasib, dan tidaklah baginya di akhirat daripada bagian. Jadi nang ianya yuridunya juga tah, wa man kana yuridu harsad dunya. Sama aja ibadahnya nih, sama aja gawiannya, cuma nah ini menghendaki di dunia artinya supaya dipuji orang, supaya dimuliakan, supaya makin bersugih, tadi supaya makin nyaman memuasakan nafsu. Nah diberi Allah dunia. Nah ada nama handaki akhirat tadi sama aja gawian, cuma supaya kayaknya tak kirim ke akhirat, supaya kekal di akhirat, supaya dekat kepada Allah. Itu diberi Allah di akhirat. Jadi nang ianya niat, nang ianya iradah. Wa qauluhu ta'ala, wa man kana yuridul ajilah, barang siapa menghendaki bersegera, maksudnya di dunia, ajalna lahu fiha, maka kami segerakan baginya di dalam dunia juga. Manasya, apa-apa nang kami kehendaki, liman nurid, bagi siapa nang kami kehendaki. Wa qauluhu wa man aradal akhirata, barang siapa menghendaki akhirat, wa sa'alaha sa'yaha, dan mengusahakan baginya dengan usahanya, wa huwa mu'minun, dan sementara padahal dia beriman, al-ayata, dan seterusnya. Itu maksudnya iradah atau arada. Pulang nang di sini ada nang tadahulu yuridu, itu sama aja kembali kepada iradah. Amatara, adakah tidak kamu melihat al-isyarata, isyarat di situ kullaha, seluruhnya ilal iradah, kembalinya kepada iradah juga, mahandakinya nang kita kahandaki nampak. Aku hendak kaduanya jana ini nang kita obati tadi dah ulah sabuting aja. Inya kadada bang orang nang aku jadi dunia hendak nyaman di akhirat biar sakit kadada. Di akhirat tuh berataan hendak nyaman. Cuma permasalahannya barang siapa hendak nyaman di akhirat itu harus bersakit-sakit dahulu di dunia. Amun hendak benyaman nyaman di dunia berarti sisanya sakit kena di akhirat.
Nah, kita cuma dua pilihan itu aja. Jangan pernah berpikir ada pilihan ketiga, nang nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Karena arti sakit di dunia beribadat, lalu di akhirat dapat pahala. Arti nyaman di dunia kada usah beribadat, tapi beraramian aja. Di situ sakit kayaknya. Dua itu aja. Adapun di sini kada sarana beribadat, beraramian, akhirnya kayaknya masuk surga. Kada ada jalannya. Nah, jadi lalu disinilah permasalahannya, maka kita disuruh zuhud di dunia. Artinya kita supaya memilih aku nang penting nyaman di akhirat, nang penting selamat. Biar di sini kada beraramian, kada bersenang-senang, kada bermewah-mewah, kada berpuya-puya, kada menurutakan nafsu, bahkan ma'arid, melawan nafsu. Kayak itu. Asal kayaknya nyaman di situ, karena di situ lebih baik, lebih banyak, lebih kekal. Ada di sini biar nyaman juga satu umat benar. Kada tapi rame benar juga bercampur lawan sakit. Nah, dan penghabisannya tadi mesti mati juga. Tinggal sakitnya berkepanjangan. Nah, bila sudah paham gitu, lalu kita memilih di akhirat. Fa'amruha huwa al-muhimmu idzan. Maka perkaranya, perkara iradah itulah dia nang muhim, nang sangat penting. Lakinnal abda, akan tetapi hamba, idza wawaba, apabila mengekalkan wastaqama dan istiqamah alal amrainil awwalaini, atas dua perkara yang pertama, akni at-tarka wat tafriqa, yaitu meninggalkan dan membagi-bagi. Artinya meninggalkan itu kada behiman mencari dunia. Jangan sampai istilah kita tuh kada tahu burit kepala lah, jangan kada becari sama sekali diartiakan adalah cuma jangan sampai berhimat benar. Nang ia kada tahu burit kepala kada dah ibadah kada bebarang aja, bahkan bahano tagawi bahano tatinggal tapi tagawi juga bebarang aja. Terobsesi benar hendak sugih. Lebih penting daripada beribadat, lebih penting dari menuntut ilmu. Itu limpat ngarannya sudah dah. Jadi bila waktu beribadat bemandak kawah aja beribadat dahulu. Bila waktu menuntut ilmu bemandak kawah aja 2 kali 3 kali seminggu mengaji itu. Di salah-salah becari itu aja becari aja kayak itu nah. Cuma jangan lalu tadi tuh nang ini bilang belum subuh sudah mulai becari tengah malam nyar tuntong. Di kada tahu kisah mengaji kada ada beribadat berwirid kada tak umpat, bahkan kadang-kadang tak tinggal tapi tagawi bebarang aja tagasa-gasa, bahkan kena takakat penghabisannya nang haram-haram pulang tak banyak benar tuh nang kayak itu tak nang banyak sudah pina stres macam-macamnya pulang tak supaya hanya jauh dari Allah tadi kayak itu pang tak halal haram kada tahu lagi ini nang atar kok di situ tak nang kemudian nang kedua pulang bahkan nang ianya dikirim ke akhirat bila sudah dapat. Itu arti at-tafriq. Jadi arti at-tafriq itu sebenarnya kisah-kisahan, benar aja membagi-bagi itu kisah-kisahan. Nang ianya kita itu disayangi, dikirim ke akhirat. Itu arti sayang bujur-bujur kada betah dicuntan maling. Bahkan beganda-ganda kadang alih mencariakan lagi menjalanakan inya berjalan Allah menjalanakan nasidah beganda-ganda. Nah itu arti tafriq tuh. Jadi arti at-tarko tadi ada behimat lagi. Nang utama tetap usaha kita nang utama tuh takwa. Ada nang ini tadi menjalani sabab bener aja nah. Dunia pang negeri sabab pang mesti bergerak lah. Ini nang behimat lawan nang kada. Sabujurannya sama aja rejeki. Dan cuma memang disuruh bergerak. Jangan sampai ada keyakinan barang siapa berkeyakinan bilanya behimat tak banyak, bilanya kada behimat sedikit, mampu berpengaruh memberi bakas di dalam rezeki behimat atau kadana. Itu menunjukkan akidahnya kada bujur. Itu ada cacat di dalam iman. Cuma kada boleh kada bergerak benar aja kayak itu tah. Kita disuruh bergerak tuh. Jadi cuma ya tadi nang anggaran jangan terganggu, itu aja batasannya, jangan terganggu ibadah, jangan terganggu menuntut ilmu.
Bahkan supaya kawa beisian wirid kawa ta'amalakan, enggak kayak itu tuh lah. Ya bahkan nang kitab bacaan pelajaran-pelajaran ada waktunya mengulangi mutalaah pulang. Hati jangan kawa aja lagi menjaga, jangan ada penyakit-penyakit hiri dengki macam-macam nah, termasuk hati banyak kawa ingat lawan Allah, ingat Rasulullah kayak itu tah. Bahkan kena merasakan tuh dasar raja gitu sekalinya kadang ngalih, raja ki dasar bujur sekalinya raja gitu mah nyasah. Rajaki itu manukoi kita sebagaimana kematian manukoi kita. Kita tuh buka ya tuh disasahnya oleh rajaki karena kita sudah ditentuakan Allah, rajaki sudah ditentuakan Allah gasan kita. Anda pun nang kita menyasah tadi amun belum waktunya dasar kada mau dapat. Innar rizqa yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluh. Sesungguhnya rezeki itu mencari si hamba sebagaimana mencari akan dia oleh kematian. Nah, kita buka kemanakah? Bisa sahinya oleh mati. Raja kika itu juga bersimpan di mana tadi datanginya. Inya dasar ampun kita sudah kada boleh dijurung ke lain. Nah, jadi jaka kayak malaikat tuh besar dicariinya benar. Disimpan di bawah perumahan dia datanginya kamu perumahan. Belawas-lawas jadinya aku mah mengikuti akan ini bisa nikah mana. Aku bilangnya di jurung tontong tugas sama lawan Israel kayak itu aja bilangnya aku cabut ranai aja Israel mungkin udah simpannya aku cari Mikael kayak itu juga sama aja dah Mikael lawan Israel nah Mikael menjurung raja ke Israel mah mencabut roh sama inya mencari jadi amun yang kita menyasah nang ini amunnya belum kata kawa dapat kita buka daripada nang ini amunnya sampai mesti dapatnya aja jadi pandang sama memandangnya tah ya nah itu hadis Nabi tah inna rizqa yatlubul abda kama yatlubuhu ajalah. Nah jadi dua macam tadi atarka wat tafriqa. Nah lakinnal abda kita ulangi lah tak akan tetapi hamba apabila dia itu mengekalkan istiqomah atas dua perkara nang terdahulu yaitu meninggalkan mencari nang kadada membagi-bagi nang ada famakmulun maka diharap min fadlillahi subhanahu wa ta'ala daripada karunia Allah ayyuwaffiqahu bahwa memberi taufik oleh Allah lidaf'i hadhil iradah untuk membuangi ini iradah wal ikhtiyar dan ikhtiar an qalbih daripada hatinya. Jadi artinya kita tuh ampih hendak lawan kesenangan dunia. Apabila nang dua macam di atas itu kita gawi secara istiqamah. Arti istiqamah tuh ya memang terus dalam waktu nang cukup panjang. Nah, latihannya karena apa nah? Karena secara akal aja kayak itu tuh lah. Amun kita nih ampih behimat lalu banyak kita beribadat, hati banyak berzikir, talinga banyak berdengar nasihat-nasihat agama, insya Allah nampak benar kebaikan akhirat lawan kesenangan dunia itu jauh. Mesti kita lebih cenderung kepada akhirat. Dan kemudian pulang bilanya ada harta labian kiri makan, ada kiri makan, mesti hati kita banyak ke situ. Jadi sebenarnya kisahnya itulah bukan berarti kita itu disuruh maampihi cinta lawan dunia, ada. Harta itu dicintai kada apa-apa. Tetapi yang penting di mana kita mengandak harta kita. Itu aja permasalahannya. Jadi cinta lawan harta, cinta lawan dunia secara umum tuh itu amun dibuangi ngalih. Membuangi itu ngalih model kayak sudah tabiat manusia. Jadi makanya diberi solusinya nang kita cinta itu kirim makan ke akhirat supaya hati kita tak kait di akhirat. Cintanya tetap. Itu aja permasalahannya kadang jadi benci tuh ada. Cuma lalu dingarani, nang itu dingarani zuhud. Sebenarnya isi zuhud itu cinta. Cuma cinta di tempat nang benar. Nah kayak itu. Jadi orangnya itu juga. Jangan harta tadi juga, kekasih kita tadi juga. Dan ini karunia Allah, kada usah dibenci. Wabtagu min fadlillah. Orang membenci harta tak benci karunia Allah, salah. Harta itu tanpa tajalli Allah Ta'ala. Harta itu adalah kenyataan daripada nurnya Rasulullah. Jadi makanya orang zuhud nang bujur-bujur zuhud itu rendah derajatnya dibanding lawan orang arifin. Karena ini membenci, nang tak benci, nang seharusnya kada ada nang dibenci. Masa membenci mazhar Allah Ta'ala? Masa membenci mazhar Rasulullah?
Nah, di situ amunnya sudah taboka tuh. Jadi nang bujur kayak Pak, tindah andaknya aja, lalu cinta kita tak kasih to, nang kita cintai itu juga. Jadi kan ada istilah kebencian rame aja belaluan, ada zuhud tuh banyak, ada nyaman hati melihat nang ini sanok muak menghinakan dan sebagainya, banyak lagi kesalahan-kesalahannya. Makanya azwat wal ubat itu jauh lebih rendah derajatnya daripada al arifin. فمعمول من فضل الله سبحانه وتعالى يوفق لدفع هذه الإرادة والاختيار عن قلبه فإنه المتفضل الكريم عز وجل. Karena Allah itu adalah orang yang memberi karunia, yang maha pemurah, azza wa jalla. Summal ladzi yab'atsu. Kemudian yang membangkitkan alat tarki wat tafriqi. Ini kayak apa supaya kita nyaman mengamalkan nang dua nang di atas tadeh at-tarki tadeh mengurangi mencari nih kejam tapi berhemat lagi membagi-bagi pulang harta nang ada jangan berat kayak apa caranya. Nah ini ngaran sayang tadi ta wa yuhawwinu alaika dzalika dan meringankan itu atas engkau zikru afatid dunya wa uyubiha. Nah ini jawabannya yaitu mengingat bahaya dunia dan aib-aibnya. Dunia itu dibanding lawan akhirat liwar kada baiknya. Nah, jadi kada baiknya itu nang kita lihat. Lalu bilanya kita melihat kada baiknya, tak kurang cinta kita. Bilanya kurang cinta, nyaman aja kayaknya membagi-bagi, nyaman aja mengurangi menyasah tadi, bahkan kada kapingin lagi kayaknya berhimat menyasah tadi ta. Nah, membagi-bagi ringan. Jadi tahu penyakit dunia kenapa maka dipadahkan akhirat itu lebih baik daripada dunia. Nah ini kita berpandir zahir pulang nih perbandingan dua macam ini supaya kita lebih memilih nang di situ. Supaya kita dunia nang ada tadi kita kirim ke situ bukan untuk dinikmati di sini. Wa qad aktsaran nasu fil qauli al-qaula bi dzalika dan telah membanyakan oleh manusia, maksud manusia itu ulama telah perkataan pada masalah itu. Artinya banyak benar kisah celaan masalah dunia nih, bahwa dunia itu kada baik, itu banyak benar perkataan ulama. Misalnya ad-dunya jifatun qadirah, dunia itu adalah seperti napa bangkai nang menjijikkan. Kakak itu perkataan-perkataan tuh banyak aja sudah. Faminhu qaulu ba'dihim, di antaranya perkataan sebahagian ulama taraktud dunya. Ada ulama yang berkata aku meninggalkan dunia, maksudnya kesenangannya tadi liqillati ghanaiha, karena sedikit manfaatnya. Ghanaiha manfaatnya. Wa kasrati anaiha, dan banyak puyuhnya. Ta'ab, ana itu ta'ab, ghana itu an-naf'u, al-ana at-ta'ab. Itu kalau balaghah ngarannya jinas. Bedanya betitik. Bacaannya, tulisannya sama, cuma barisnya sama, cuma sabuting betitik, sabuting kada. Jinas ngarannya. Jinas musahab. Ada jinas muharraf, itu sama tulisannya, sama hurufnya, balain barisnya. Itu ilmu badi, balaghah. Min syiddatil hazmi la min syaddatil huzumi. Nah itu di Burdah tuh. Syiddah lawan syaddah, hazmi lawan huzum. Itu sama tulisannya, balain barisnya. Itu ngarannya jinas muharraf. Nah kayak itu. Artinya barisnya balain. Min syiddatil hazmi la min syaddatil huzumi. Nah itu ada di Burdah tak. Jadi ada syiddah, ada syaddah, ada hazmi, ada huzum. Sama aja tulisannya, hurufnya balain. Ada nang ini barisnya sama, tapi hurufnya balain, titiknya balain. Nah, bahkan tulisannya sama, kecuali beda titik. Ghanaiha, anaiha. Itu ngarannya jinas. Muharraf. Musahab tadi telah.
wa sur'ati fanaiha, kemudian segera binasanya, wa khissati syurakaiha, dan hina orang-orang yang bersekutu padanya. Artinya nang marabutakan dunia tuh itu kadada orang-orang nang mulia, nabi-nabi, wali-wali, kadada umpatan di situ. Nang ada orang kafir nang berebut-rebut bakalahian tuh lalu seorang bakajal di situ juga lah. Kayak itu lalu kada hendak umpatan kayak itu. Jadi 4 macam tadi alasannya nih ujar ada ulama tah nang jadi aku nih kada hendak berhimat dunia, ada 4 macam alasannya. Pertama, manfaatnya kada banyak. Dunia tuh kada banyak manfaatnya. Dan ada juga sedikit manfaatnya, bercampur kadang-kadang lawan mudaratnya. Kemudian yang kedua, wakasrati anaiha, tuhuk benar mencari nyamannya sedikitnya, tak banyak uyuhnya pada nyamannya. Jadi mencari nangaran 5 juta itu ngalih, kalau lah mencari hanya harta tunggal 5 juta atau apalagi 10 juta ngalih, bahwa mau lanjakan pang 1 mat ben habis. Nukar HP sabuteng misalnya telah, ya anggaplah napa ngarannya nah, Samsung nang harga 6 juta atau kan sebuting 4 lagi nih. Nukar napakah lagi ta? Habis kan 10 juta tadi satu matnya. Hanya sebuah toko aja habis sudah. Itu mungkin kita hendak menurutkan nafsu melanjakan dah. Tumatnya habis. Mencarinya bang, tokoknya menabung. Tak boleh mengambil upah menabas. Artinya banyak uyuhnya pada raminya tah. Nang rame benar tadi tah 1 mat muyak. Napa aja pulang tah. Larang harganya tah. Ya 2-3 bulan nak ketinggalan zaman ada nang keluar model hanyar pulang ketinggalan sudah lawan kakawanan kakak itu pang tah. Itu nangaran dunia tah. Nang berabut-rabut lawan dunia ini pang pulang ya nang kakak itu nang pina berganti-ganti nang dituruti Cina nang dituruti misalnya atau orang Amerika kah nang inya dasar adalah mereka itu mulia di sisi Allah tah. Jauh benar kada ada urusan nang nabi-nabi, wali-wali, malaikat-malaikat kada ada umpatan urusan nang kakaya itu. Itu artinya apa? Khissati syurakaiha tah wa sur'ati fanaiha tadi 1 mat benar kita. Hampir rame 1 mat benar hilang. Qala syaikhi, berkata guruku al-imam ujar ngaran sidinnya Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah, lakin akan tetapi yaji'u min hadza raihatur raghbah, akan tetapi datang dari perkataan ini bau cinta. Jadi artinya itu perkataan nang taraktud dunya tadi ta liqillati ghanaiha wa kasrati anaiha wa sur'ati panaiha wa khissati syurakaiha. Itu ujar guruku, ujar Imam Ghazali nih, Syekh Abu Bakar Al-Warraq tadi, itu masih ada lagi bau ke-7. Nah, kayak itu walau meninggalkan atau cuma model kayak kada nang napa jarang kada ikhlas 100% lagi meninggalkannya tah. Kan alasannya tadi karena uyuh, jakanya kada uyuh hendak kayak model masih ada tah. Tambahannya berebut lawan orang hina pang jakanya orang hina kada umpatan, aku hakone seorangan mengambil, masih ada bau hendak tuh masih kelihatan lagi. Belum perkataan orang zuhud bujur tuh belum gitu, cuma lumayan aja sudah dah. Li'anna man syaka firaqa ahadin ahabba wisalahu, karena orang yang mengeluhkan berpisah dengan seseorang itu bahwa dia itu sebenarnya cinta untuk berkumpul. Aku ini tak pisah lawan si anu karena ini kan itu masih kapingin sebenarnya tak kumpul, cuma karena alasan tadi tak paksa tak pisah. Wa man taraka syai'an limakani syuraka fihi, dan barang siapa meninggalkan sesuatu karena tempat sakutu padanya, akhazahu law in faradabi, niscaya dia mengambilnya seandainya sendirian. Itu tadi. Lalu fal qaulul balighu fihi, maka ujar Imam Ghazali, perkataan yang paling sampai pada masalah itu artinya paling bagus, maksudnya adalah maqalahu syekhuna rahimahullah, yaitu apa yang dikatakan oleh guru kami. Ini guru kami itu lain pada syekhi nang di atas jelas. Syekhi al-imam itu Abu Bakar Al-Warraq, adapun syekhuna bila kata-kata Imam Ghazali ujar juga nih itu berarti Abu Bakar juga, cuma At-Tusi, Abu Bakar At-Tusi.
Inna dunya aduwatullah azza wa jalla. Nah ini perkataan nang syekhuna ini nang bagus, artinya nang dasar orang kada katuju sama sakale to dan bau-bau katuju pun kada ada dasar zuhud bujur kayak itu tah perkataannya kayaknya. Caranya memandangnya kan pandiran itu tergantung cara memandang masing-masing. Lalu dari sisi mananya memandang itulah diucapkannya. Jadi nang ini berarti ini kata katuju juga cuma ada lagi bau katujunya. Ada nang ini dasar kata katuju sama sakale lain kata-katanya. Nah, inna dunya aduwatullah azza wa jalla. Dunia itu adalah musuhnya Allah. Kayak itu aja toh. Dunia itu musuhnya Allah. Jadi Tuhan ada bisian musuh. Nah, apa musuhnya Allah? Dunia. Nah, kayak itu. Jadi Allah baulah. Padahal ulahannya juga bang. Iya baulah supaya ada juga bisian musuh. Jadi Allah ada bisian musuh. Napa musuhnya Allah? Dunia. Itu panjang bang penjelasannya tak. Jadi ilahnya Allah Ta'ala tadi bang laisa kamitslihi syai'un lah. Nya boleh musuh. Musuh itu nang model dasar ma'aur-aur lawan inya modelnya tak kayak tak. Ada bangun Allah ta'aur-aur tak ada pulang modelnya tak. Tapi nang ngaran musuh tadi kan hingga manggawi-gawian nang mengganggu kita modelnya. Walaupun Allah maha suci daripada terganggu pulangan kayak itu telah. Jadi maksudnya kayaknya orang nih dikiau oleh Allah sini janji Allah Ta'ala. Lalu orang ini berparak. Nang berparak ini nah diaur-aur oleh dunia. Tarik Allah Ta'ala lawan dunia kayak itu tak. Contohnya kayak kita nah. Kita ini kan dikiau Allah nih disuruh berparak lawan dunia. Sekalinya kita diaur-aur kalau oleh dunia. Jadi Tuhan cari kalau nang maur-aur hambanya anak berparak lawan dunia tak. Jadi itu ngaran musuh Allah Ta'ala tah. Inya kada memberiakan dunia tau. Jadi dunia sini jadi dunia lawan aku aja. Maka banyak benar nang maase. Jadi sarik kada Allah Ta'ala lawan dunia, sarik. Amun lawan nang berhasil bang kada maase to kawayan dunia to. Tetap Tuhan sarik juga maur-aur tadi bang kan tasiret dah walau hati walau tahan tapi kan berat kalau menyandang sabar tah. Jakanya tuh dunia tuh mendukung lawan kita. Ayolah kasih jenya ikam tukoy Allah Ta'ala situ. Nah itu dicintai oleh Allah Ta'ala karena ini mendukung napa nang diperintah Allah. Ada ini kada maur-aurnya itu. Jadi kesimpulannya, dunia itu aduwatullah. Makanya di dalam bahasa hadis, dunia itu imbah diciptakan Allah sampai hari kiamat kada pernah disirit sasiritan oleh Allah. Hanya ngaran kasasarikan tadi menyirit sasiritan aja ada anak apalagi menjenaki. Walaupun itu bahasa kiasan aja telah musuh Allah. Paham dulu kita dunia musuh Allah. Sebuting dulu. Nah sekarang kita nih hendak cinta lawan musuh Allah nih benci kah? Disuruh benci. Masa kita ini sudah tahu musuh Allah maka kita cintai. Seharusnya kita cintanya lawan Allah. Jangan cinta lawan musuh Allah. Karena setiap orang mencintai musuh Allah itu mesti disariki juga oleh Allah. Masa ikam cinta lawan musuh kok? Lalu ikam pada cinta lawan apa? Bilangnya kayak itu tuh ampe itu cinta lawan dunia. Ini nang bagus perkataan tadi tuh. Inna dunya aduwatullah azza wa jalla. Sesungguhnya dunia itu musuhnya Allah. Wa anta muhibbuh. Dan engkau kecintaan, kekasih, engkau mencintai Allah. Muhibbuh itu kembali kepada Allah. Telah wa anta muhibbuh wa anta muhibbullah. Kita ini kan kekasih Allah, kita mencintai Allah. Nah, setiap waman ahabbah dan apabila kita sudah mencintai seseorang, yaitu Allah tadada, abghadha aduwahu, wajib hukumnya membenci musuhnya. Karena bila kita kada benci lawan musuh kekasih, berarti belum bujur jadi kekasih, itu ngarannya cinta palsu. Ya itu. Kita kada usah lawan Allah Ta'ala, itulah kita lawan Rasulullah. Abu Jahal mesti lawan Rasulullah adalah orang beriman cinta lawan Abu Jahal, mesti kada ada. Siapa cinta lawan Abu Jahal mesti orang kafir. Kada bujur cintanya lawan Rasulullah. Kita berisian guru pulang atau kita rendahkan pulang dah. Kita sayang bujur lawan guru kita. Ada orang yang memusuhi lawan guru kita, mesti kita sarik lawan orang itu. Amunnya ada cinta lawan orang yang memusuhi guru, mesti kada bujur berarti cintanya lawan guru itu munafik benar aja. Nah sekarang di sini ajaib, paham sudah ini paham aja sudah nak. Kita sayang lawan anak pulang direndahkan lagi tuh. Ada orang mengalahi anak kita. Mesti sarik kita lawan orang yang malih anak kita nyaman nih lah. Cuma ajaibnya di sini nah. Imbahnya kita cinta lawan Allah, Allah bermusuh lawan dunia. Kenapa maka kita cinta juga lawan dunia? Ajaib.
Jadi ingatakan benar tuh, ingatakan dunia itu musuh Allah. Sedangkan aku ini mengaku cinta lawan Allah. Setiap orang cinta lawan Allah mesti benci lawan musuh Allah. Supaya jangan jadi cintanya palsu. Tapi maksudnya dunia, tadilah dunia nang kisah nang tadi tuh nang melalaikan kita daripada Allah untuk kesenangan nang menyebabkan luput kesenangan akhirat, nang menjauhkan kita daripada Allah. Itu maksudnya tuh itu nang kita indah. Bukan dunia dalam arti dunia nang untuk akhirat tadi lain dah. Jadi pada dasarnya tadi kita kada hendak kada katuju lagi beraramian bersenang-senang, maksudnya tuh membuang-buang waktu. Apalagi sampai maksiat kayak itu kada ada lagi di hati ta nang dipikirkan tadi hendak beribadat aja lagi, hendak mengirim ke akhirat aja lagi. Bahkan amun kada ada barangnya, kada ada dunianya, lawan niat artinya niat seandainya ada tuh aku kesan akhirat aja juga. Qala wali annaha fi asliha wasikhatun jibatun. Lalu berkata lagi Guru Sidin Dadeh, karena sesungguhnya dunia itu pada asalnya, mulai asal pamulaan tuh dunia itu adalah wasikhatun, kotor, jibatun, bangkai. Jadi dunia itu kotor, bangkai. Ala tara, tidakkah engkau lihat anna akhiraha ilal qadari wal fasadi? Tidakkah engkau lihat bahwa akhirnya adalah kepada qazar, kotoran, wal fasad, binasa. Ya cumanya kita kada tak perhatikan kalau kita ini banyak tatipu oleh topeng. Nah kita ngarani kayak itu aja itulah arti topeng itu penutup nang di luar tah. Padahal di balik topeng itu ada hakikat nang kada bagus. Kayak itu sabujurannya tah. Jadi kalau bandingan lah, ini bandingan benar aja tuh lah. Ada orang tua benar kayak tah, tua benar. Ngaran tua benar tadi karipot sudah ya kalau lah. Lalu dilapisi lawan make up. Nah, make upnya ini nang ahli bujur-bujur tapi nya nah. Make up nang biasa make up artis-artis tah. Lalu nang tuha ini tadi masuk ke salon artis tadi tah. Lalu disiapakan ini alat-alatnya mulai dampol ngarannya nah. Palamer. Pokoknya nang karipot-karipot karusut-karusut tadi habis. Walhasil imbahnya keluar tadi nang kaya 17 tahun umur. Padahal 117. Hilang 100-nya. Itu kisah katipu tadi dilainya paculan nah dampol-dampolnya nih paculan timbullah aslinya. Dunia tuh kayak itu. Tuh kayak ada misalnya mobil mewah ngarannya. Nah, ini contoh dunia nih supaya paham nah. Ngarannya mobil mewah, mereknya barang aja Mercy kah, Jaguar kah, napa kah lagi miliaran harganya. Coba kuyak catnya. Mbak itu pacule tunggal butingan. Nah, ngarannya besi rongsokan. Jual nggak? Berapa sekilo? Saya itu bang harganya. Cuma ketika itu disatuakan, lalu ditutup lawan cat nang bagus, lalu dipasang merek Jaguar atau merek Mercedes, lalu harganya 1 miliar, 2 miliar. Gedung tuh kayak itu juga, gedung mewah. Sekian miliar harganya, apartemen ngarannya. Coba dipacul ya tunggal butingan. Napa barangnya? Pasir, samen, batu. Tanah 2 juta semeter, 5 juta semeter. Coba jumpa. Napa? Tanah. Itu tatipu kita tatipu imbahnya sudah ini anaknya di sini lalu larang. Itulah hakikat dunia dah. Jadi jangan sampai kita itu memilih nang batu, pasir, besi rongsokan, nang bujur-bujur larang itu adalah Allah, Rasulullah. Itu nang penting. Akhirat, surga itu nang penting. Jangan sampai tatipu lawan dunia nang zulmah, nang kada ada nilainya apa-apa. Lau tuzanu ad-dunya
indallah janaha ba'udatin masaka minha kafiran syurbata main. Seandainya nang itu tadi ditimbang di sisi Allah sanilai sabalah halar nyamuk, niscaya kada diberi oleh Allah orang kafir walau satagok banyak. Jadi jangan pandang lawan itu tuh bagus, kita mengingatkan Rasulullah, nurnya Rasulullah, mengingatkan Allah Ta'ala, nang kakaya itu. Amun hendak juga benda-benda tuh nang di akhirat nang kekal. Wa annad darul akhirah lahiyal hayawan law kanu ya'malun. Kehidupan nang sebenarnya, nang asli bujur-bujur, itu akhirat seandainya manusia tahu. Nah, nang batunya aja toh, batu di tanahnya adalah permata-permata, nang asli bujur-bujur. Kakaya itu tuh. Nah, sungai-sungainya adalah madu, sungainya adalah lebih putih daripada susu. Surga atau nang ianya, dunia ini tipuan bener aja, kotoran bener aja, akhirnya ilal fasad. Baju larang bener harganya 1,5 juta sebuteng, lalu dipakai sekali itu dijual 100.000 kada payu lagi. Bawah kakasbah amun kada percaya. Artinya apa? Cuma memakai satu mat itu hilang 400.000. Parasa bener aja nang kita makan dah. Sepeda motor dah 15 juta nukar. Bawa keliling-keliling, mbak itu bawa lagi seharianan dah. Mbak itu ataranya situ ke napa ngarannya dah. Bubuhan nang orang jual beli dah. Tahu kan berapa nukarina? 12 ya, wan aja bang ya. Artinya sakuliling-kuliling tadi 3 juta hilang duit. Kakak itu bang kita dunianya, kayak itu bang dunia dah. HP kakak itu juga tukar hanang 6 juta tadi dah. Imbangnya sudah dipakai seminggu-minggu, bawa situ pulang ke ponsel. Nah, tukar ya kan bang, aku perlu duit berapa ditawar orang. Amunnya ada nang menawar 3 juta, untung bener. Jadi rasa bener aja kita nih rasa bener aja nang rasa itu tipuan. Rasa itu tipuan. Kayak orang gila juga parasa. Nah, jadi amunnya orang beisian mata hatinya kada tatipu lagi lawan dunia, jangan melihat mobil mewah, kada apa-apa aja tuasi bener aja. Dasar kayak itu tuh, itunya mana dimontong jadinya dasar kayak itu lalu dasar kada kapingin itu arti dingin hati dada. Kayak makanan gitu juga tuh, makanan tadi kisahnya rasa pahadangan ujar guru mulai di ujung ilat sampai ke butuh rakungan. Nah kayak itu nang tuh benar kita mencari menyiapkan menukar larang dah. Kan padahal pahadangan lalu satu mat tadi bilanya limpat pada butuh rakungan, coba calok kapulang bulikakan buat kapiring mencangangigin kada kapingin lagi. Kan tipuan dunia itu kayak itu. Jadi amun sudah tahu tuh ada senapa nang seadanya netinya menjadi sudah kalparut kada tahu lagi juga kita. Jadi kada ada lagi nang terobsesi hendak nang nyaman-nyaman, hendak nang harat-harat tuh jaka kayak parut tadi makanan asal kanyang kawa sambahyang kawa beibadat iya sudah. Pakaian tadi kawa menutup aurat iya sudah, inya nang larang lawan nang murah sama aja ujungnya jadi lap lantai juga. Enggak kayak itu dah. Yang rumah tadi tuh bilanya kawa seorang didiami kawa kata kehujanan kepanasan iya sudah karena tujuannya nyaman guring juga ya kalau namanya sudah guring kada tahu lagi juga nang larang lawan nang murah sama aja liur basi juga nang keluar di montong. Kan pikirakan nang kakain ini kada nang sakadar balu lucu lah, tapi ini supaya hati kita jangan tatipu sebagaimana orang tatipu orang-orang nang tatipu. Wala taghurrannakumul hayatud dunya. Jangan sampai menipu oleh kamu kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum billahil gharur. Jangan sampai kamu tertipu dengan apapun nang menipu daripada Allah. Dan supaya kita lawan Allah aja, larinya jangan ada nang menipu nang lain lalu kita tertarik lawan nang lain. Jadi biaram diagaki orang, akhirnya parasa bener aja juga agak tadi. Padahal malah anehnya tadi senang hina tadi bila barang siapa memilih lain daripada Allah, kada apa-apa aja. Habisnya kayak itu karena simbolannya dah. Madza wajada man faqadaka wa madza faqada man wajadaka, ujar Ibnu Athaillah dah di dalam munajat sidin. Ya Allah, apa nang didapat orang amun kada dapat pian? Artinya orang tuh kada dapat lawan pian, apa nang didapatnya ada apa aja. Wa madza faqada man wajadaka, dan apa nang hilang amun orang sudah dapat pian. Artinya kada ada artinya nang lain dah. Seakan-akan mendapatkan segala-galanya sudah bila sudah tak dapat lawan Allah. Dan seakan-akan kada dapat apa-apa bila orang kada dapat Allah walau dunia seisinya dikuasainya. Ala tara anna akhiral qadari wal fasad wat talashi wal idmihlal wan nafat.
terus kurang lebih aja artinya itulah binasa, hancur. Lakinnaha jifatun dummihat bitibin. Akan tetapi dunia itu adalah jifah tadi bangkai. Dummihat bitibin lalu dikulai, bahasa kita kayak itu aja, lawan minyak haram, lalu pindah kayak haram. Pahadangan ada minyak harumnya, imbanya sudah habis minyak harumnya, timbul pulang harupnya. Itulah dunia. Watur rizat bizinatin, lalu dihiasi dengan perhiasan. Faltarra bizahirihal ghafilun. Nah, nang ini nang jangan tabuat nih. Maka tertipu dengan zahirnya itu oleh orang-orang yang lengah. Wa zahada bihal aqilun, dan zuhud daripadanya oleh orang nang berakal. Jadi kada tertipu, kada kasihan orang itu waktunya habis, umurnya habis digunakan mencari dunia, tenaganya habis dikarahakan gasan dunia, lalu rasanya benar aja teh rasa hebat padahal kada dapat apa-apa, kasihan. Itu bagi orang nang bakal tamaniat jauh iri dengke malah maras kada tah maras malah kasihannya nyata tipu. Dikiranya inilah kehidupan, makanya itu nang doa ulama-ulama, Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina. Ya Allah, itu doa Rasulullah sabujana itu, ya Allah janganlah engkau jadikan dunia ini akbara hammina, sebesar-besar keinginan kami. Wala mablagha ilmina, dan jangan sampai dijadikan dunia itu puncak pengetahuan kami. Sangkan di sini pang tadi habisan hidup sudah, habisan tujuan hidup yaitu kasugihan, pangkat nang tinggi, banyak berduit, berkuasa, dihormati, sangkan itu nang pahabisan nang dituju, padahal kada. Akhirat itu malah bagi orang-orang nang merendahkan diri di dalam dunia, orang nang menghindari dunia ma utama akan akhirat. Fa in qila fama hukmu zuhdi fid dunya, kalau ada ditanya orang apa hukum zuhud di dalam dunia, ahwa fardun am naflun, apakah dia wajib atau sunat? Nah, itu jawabannya insyaallah kena akan datang pulang. Fa in qila, sampai situ tulah.